Wéh, Déwa Ratu Agung. Déwa Ratu Agung. Sing ja tekanin kaamat-amat. Yang, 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 yang. I déwék lamun jani. Tapi sané mawinan. Apa yang menyebabkan? Apa? Apa? Sing ja lén. Mapan ada déwék jani dini. Marekan. Iré minakadi murdaning jagat ini di jagat. Yo, itu sing ja lén Cokorda Sakti Brahma. Itu luwih wikan wicaksana. Sing ada nyamén pada. Nah, ibu tetap dapat. Yo. Déwa Ratu Agung. Ramé lah né nak malih. Duh. Ngejar nyangat tempatné sini. Wih, yén kéné téh setegeh, wéh. Muda, kompak, kreatif, jeg demen ati ngaturang réang. Pang sing pocol, buah kedongan, buah kedongan, tepuk tangan buat Setegeh. Rajani lén kenyem Setegeh, mareman tepuk tangan. Raga marebesu ada sing tepuk tangan. Aduh, apa ben orang? Uling abulan. Uling abulan telepon ke seksi kesenian. Paman ke ngatur ayah. Yén sing uling abulan, kéweh. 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 Napi mawinan? Sawiréh titiang uling abulan. Uling abulan suba dadi pengacara. Uling pengacara. Pengangguran banyak acara. Gaén tiangé sibuk. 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 Uning sibuk. Sirep lan bubuk. Ya sing lah gaé ulian tampling gila corona. Kéngkénan kadén mulah jani kamu sliwar-sliwar dadi tukang ukur jalan di margi. Aduh, kenyel lah, Bu. Kalau ada demen déwék jani, sing bodidian ngaturang ayah, ngelah nyama win besik, pragat mesu, pragat madurin gén. Yud. Yud. Dabdabang, dabdabang banjir, Rut, bang ada ajak beli matimbang wirasa dini, Rut. Apa uli? Dabdabang banjir, eh. Mesti dangan batis beli aja, Rut. Aduh, masih déwék yang beli. Wah, Rut. Jak kijang masane song jit ci mengdeng mundur, Rut. Jak kijang-kijang masane jit ci, Rut. Manulih beli mana? Apa, Rut? Manulih aja jangan kijang-kijang. Sing ya, Rut. Mengedap pesuai banjir, Rut. Wah, Rut. Oke. Jenang ci, Rut. Oke, jenang jago, ya bagus, bagus, ya bagus. Tulis ledét beli, ci beli ditu magending juga, buat ci cara jit siap mupin, Rut. Kebing, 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 gitu, Rut. Kenapa, Rut, nih? Jit siap mupin, Rut. Hanya utama jit siap aja, kebing, kebing, gitu, Rut. Jelék tadi rasa, kadang beli jit siap, eh. Oh, kasar jit, pesu tai pasti jelék, Rut. Ijane lo, Rut. Oh, yang jit jelék. Nah. Man yang sing ada jit siap, ija beli mantala orang pindah sini. Ih. Aduh. Ija man ya. Eh, pakai dong, muni lo, balik. Pan gitu, Dut, pan gitu, Dut. Tahu kan ini? Nah, Dut. Itu udah jago ya. Jalan. Oh. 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 Hai. Eh, udah aja tuh. Wah, wah, udah. Ayo, masih ada nih, kan. Oh, ngene linggah kalane linggarin bok, Dut. Ah, linggarin bok. Meli kencur aji lelima. Meli kencur aji lelima. Meli godoh di Potulu. Meli godoh di Potulu. Artine meli, artine meli. Meli lacur dadi pragina. Ane mau meli lacur? Manjodoh sing mabulu. Ah, siapa orang beli sing mabulu? Jangan, pada temu jauh, Bet. Apa? Pada temu jauh. Apa udah kamu jauh? Sing ngawang. Ada di Bandung kan lah, betul. Lah, betul sih, Bet. Lah. Gadang-gadang buah bonine. Gadang-gadang buah bonine, Dut. Kedis pelatuk, lain ke pejaten. Kedis pelatuk, malain ke pejaten. Artine, artine. Tiang lacur dadi pragina. Yang itu. Mawinan lacur, Dut. Sing itu. Mang? Bajang-bajang cara janine. Bajang-bajang cara jani. Konden tamat masuk, boleh nganten. Wah. Sing dadi gitu, Dut. Kene bener, Dut. Oh, bener nih. Bener, Bang Cimit Pok. Gadang-gadang buah bonine. Gadang-gadang buah bonine. Piu kayu nasak di punyo, no. Piu kayu nasak di punyo, artine beli. Bajang-bajang cara janine. Nggih. Suba bani orang alap piu ngajak nak truna. Ah. Pangenggen, Dut, pangenggen, Dut. Ini nanti jauh ini. Nah, jaman bo mabanding jani to. Jaman bo mabanding kan itu. Jaman Kali Yuga to. Jaman Kali Yuga. Benar. Kéné, Beli. Tawang Beli éngkén jamané pidan jak jamané jani? Éngkén, Dut? Yén pidan sing kéto, Beli. Pidan, Dut. Nah, ané muani-muani nganggur mulih ané luh-luh. Ané muani-muani nganggur rumah ané luh. Oh, benar. Ané jani, Dut? Yén ané jani bo mabanding. Né mawinan mabanding. Ané luh-luh nganggur sané muani-muani patuh. Terus saya nganggur sing kéto, sing kéto. Benar, Dut, benar, Dut, benar, Dut. Patuh cara jani, Dut. Iya. Yén pidan, Dut. Oh. Jelema medaar tongos kén cicing, Dut. Oh, yén pidan jelema medaar tongos cicing. Eh, jani cicing ngajeng tongos kén jelema, Dut. Lék-lék cicing ngajeng. Menak mabanding. Oh, nah. Yén pidan, Dut. Oh. Cicing ubar abang vaksin. Oh, yén pidan cicing ubar abang vaksin, vaksin ada penyakit rabies. Jani jelema ubar abang vaksin. Ini, Dut. Yén pidan, Dut. Oh. Cicing nyak makalong barak, jani jelema kan makalong barak ya, Dut. Oh, jelema makalong barak. Oh, enci sing nyak makalong barak, ubar abang tabuk, cepruk. Apa? Abang tabuk, cepruk. Bawang sih berarti. Nyén abang tabuk? Petugas aja, Dut. Dia jangan abang tabuk. Ada serobong-serobong mantan lo. Paling beli mau makan, makan beli idang order itu. Sing gitu. Beli melulus Covid, Dut. Ah. Melulus Covid. Melulus Covid. Tawang ci, Dut. Enggak. Beli paling inan dini di Tatag, Dut. Inan apa? Inan sugih. Inan duweg. Inan bagus. Inan sugih. Inan duweg. Inan bagus. Yén nemuné téh bagus cara anggon ci beli, Dut. Oh. Dija ci ngidang ngalihang saé, Dut? Ija ulian beli ngalihang saé, beli? Yén ngalihang ci saé di Tatag, ija cara nyén, Dut? Yén di Tatag beli? Di Tatag. Yang nyén takoné beli, yang sing ada nang cara beli. Eh, setan to. Yén ngalihang di Amunduk Taro, Dut. Di Amunduk Taro? Nah. Sing ada. Sing ada. Sing ada. Alihang di Amunduk Tegalalang, Dut. Yo, di Amunduk Tegalalang. Ada-ada, kan? Oh, di Kecamatan Tegalalang. Ah. Sing ada, tidak cara beli, beli. Sing ada, Dut. Sing ada. Alihang di Amunduk Bali, Dut. Eh, nang Amunduk Bali bungut beli né. Sing ada, Dut. Sing ada. Alihang di Amunduk Indonesia, Dut. Orang sing ada, kemek saja lemah. Alihang di bak-bakan bumi, Dut. Sing ada. Iya, Bali. Ini, Dut. Kemek beli, Dut. Iya, nah, alihang ci saé di swarga loka, Dut, pasti maan ci, Dut. Iya. Di swarga loka. Yang itu ada, Om, nih. Caranya, Dut, alihang di bagus, Dut. Ada Sang Suratmo. Sang Suratmo, Dut. Oh, Dut, cara coba gitu, nih, di, ya, Dut, bagus, Dut. Bagus. Wibawa, Dut. Wibawa. Demen beli lagi ci, Dut. Udah mau belum, sudah wang Sang Suratmo tuh kengken, lomba. Itu lomba Sang Suratmo. Ah, ya, nah, alihang mén saé, Dut. Yo. Di perempatan Agung. Di perempatan Agung mana tuh? Long. Alihang né bagus kan, Sang Suratmo. Bagus, bagus, beli. Aduh. Aduh. Ané mumut besik apa mumut dua lagi ni? Ané mumut dua, Dut. Ané mumut dua. Ah. Ané mumut batis empat, mumut batis enam? Batis enam, Dut. Ané batis enam, Dut. Nah. Ya, ngenén mula. Cicing matunggangan. Ya, iya. Mada-mada beli. Sing tawang ci tutur mata yuda pidan, Dut. Nggih. Seken beli né. Seken nggih. Daweg Sang, ya, namanya? Darma Wangsa. Daweg Sang Darma Wangsa nyujur né madan swarga loka. Nyén ngatuang, Dut, kalian cicing, Dut. Oh, dong cicing ngatuang? Bener. Oh, berarti mén pidan cang swarga dong beli ngatuang dong. Iya, Dut. Cang swarga mén pidan né dong. Hah? Beli né ngatuang. Berarti beli cicing, Dut. Iya. Sekarang deh. Ini sekarang. Ulang, ulang, imbok, makanan, ulang. Ulang, imbok. Bukan céncéng itu, bukan apa ya, beli? Aman, enak, sekedong, tuh, kagak kan enak, tuh. Ya, namanya téh bagus beli orang cicing, tuh. Beli inang bagus di Tatag, tuh. Inang bagus, inang sugih, inang duweg. Inang duweg, beli. Inang sugih, beli, tuh. Oh, inang sugih. Oh, beli, beli inang itu, si tawang banget itu. Oh, dong beli sugih nih. Sugih, inang sugih, tawang aja, tuh. Iya. Iya, nak sugih, tuh. Oh. Oh, bedik usul gugu, tuh. Oh, bedik usul gugu, tuh. Iya, nak lacur, betul usul sing ada gugu. Ah, ah, tuh, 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 kayaknya lima menit ngejar nih yang ngomong tuh, kayak gini. Nih, menyiri anak sugih, terus pang tepuk, tuh, bungkung, tuh. Tepuk, tuh. Sing tuni beli kéné sing parang gitu. Aneh gitu tuh. Ada beli pameran bungkung. Tak kencang dia ngejar ulian sing kayak ngigal. Tuh, tuh, bensik. Tawang gitu. Ya. Nak sugih bedik ngusul gugu. Oh ya, nak sugih bedik ngusul gugu. Tak bukti gitu. Dot. Cak, cak. Cak, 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 cak. Aduh. Pangengen, pangengen, rasa nih, rasa. Anu, gimana? Gimana, gimana? Eh, cang sama sama beli ini nyudah. Iya, Dut. Awang cang di sini semua kapal. Tawang situ, Dut. Ya. Nak sugih ngusul. Oh ya, nak sugih, gitu. Nak sugih ngiges ngusul, Bu. Nengil situ tuh. Ya. Kok bukti, Bang, Ji? Ada, Be. Nengil situ tuh. Udah, dia tuh, kamu Nengil situ tuh. Sek, sek. Sek, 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 sek. Rasa, nengil, rasa. Paling beli kan siap ke bawahnya. Paling beli siap. Boleh. Dia aja dah suka goyang kan. Hebat ini, hebat. Awak aja suka goyang kan. Oke. Tukang ulah cicing. Sek, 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 sek. Tukang apa? Tukang ulah cicing. Oh, berarti beli cicing semua, kan? Bengkok, tidak. Beli tidak buka apa, tukang cicing ulah. Oh, tuh, dalam tuh, tuh. Tak bukti sih, Menot. Ben, ada. Nengil sih itu. Udah, beli apa? Tawang kan balik cicing, balik gini. Cuk, cuk. Cuk, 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 cuk. Jadi gaji, Dut. Jadi gaji, Dut. Jadi gaji, Dut. Itu enak juga, Dut. Alah, lu udah tahu aja, Dut, ya. Melimpah kan mau ambil, Dut. Oh, melimpah, Dut. Oh. Eh, punya, punya. Punya. Bani mulai beli lagi honor, ketua beli. Pocol, 5 bulan di latihan beli segitu, sing nyuruh. Awak sih, mana tuh? Ya. Ah, nak tuh, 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 asal aja muruk pada ngancuk sis ya. Ah. Tuh, teh mau masak. Jadi minta nih mau gak center-center itu. Ini jelas lah kacil. Ini mau masker udah cek, bila cuma dicanggup buku nih. Ada di, ada di bahan beli lu bisa cak. Cik, bisa dong. Bisa, cang uang ya, sebenarnya cang tadi. Nah, nak lacur ada yang ngugu. Dinguang, dinguang, eh, dinguang ini kepeng, kepeng beli. Nah, mungkin sih perlu noleh, Dut. Cak, cak, ini lah, cak. Cak. Cak, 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 cak. Ini cak, ini cak, ini cak. Tawang gitu, Dut. Tawang gitu, Dut. Ya. Nak lacur musuh. Eh, mulai apa mulai? Tawang aja, Dut. Ya. Nak sugih musuh bedik gugu, Dut. Ya, nak lacur musuh surya kan, Dut. Tahu, Dut. Ini dah setengah apa nih? Iya, Dut. Mata pipis. Udah benar, Dut. Aduh, lah kalau, Dut. Beli udah aku doang. Mula duweg, orang beli inan duweg, inan sugih, ci panak-panak nih. Oh, cang panak. Oh. Oh, berarti yang inan sugih, eh, inan duweg, panak ini duweg. Belum kan ini? Sekan beli duweg nih. Sekan, Dut. En bos sekan duweg, tes cang beli nih, Bang. Ini beli tes cang. Kan ngetes, Cing. Tes. Tawang, Cing, Dut. Oke. Takonin, Cing, kudang tiban SD, Dut. Ah. Kudang tiban SD. Ini takonin, ini takonin, oh, ini, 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 ini. Takonin, Dut, nak biasanya kudang tiban SD. Pasti enam tiban ya normal. Enak normal enam tiban SD, beli mau biasa 12 tiban SD, Dut. 12 tiban SD, bos tuweg beli bos sayang aja dulu, Dut. 12 tiban di SD. Benar. Oh, dong sing utang ada aneh. Kikir utang orang, Cing. Man belah beli ada 12 tiban. Ada, Cing, seneng unduk. Dut, oh, pidan beli pesan kan gurun beli, Dut. Pesan aja. Tahu aja gurun beli, Dut. Nye. Pak Lumut. Boleh, boleh. Ada pesan gede, Dut. Komang, Komang bagus. Oh, Komang bagus nih orang. Kulian sayang bapak kan Komang. Kau yang Komang ini rumah. Nah, Pak, nah, gitu, gitu. Dut, li. Temen ada yang beli, Dut. SD 12 tiban. 12 tiban. 12 tiban. Coba belum. Tadi belum. Man, masa SD enam tiban, ngetek 12 tiban. Oh, belum, belum. Belum. Apa kan tes ci jadi? Apa kan tes ci? Bisa beli bahasa Inggris? Bahasa Inggris? Nah. Nanang beli uli Lebanon. Beli itu? Lebanon, mémén beli Prancis. Oh, mémén beli Prancis? Dadong beli Belanda. Dadong beli Belanda. Kakin beli apa dah? Flores. Apa orang beli dadong beli, orang beli, dadong beli, orang beli. Kayak besar kan? Besar kan? Kita keketan di depan. Emangnya banyak. Jelék nih, Wawan. Dia apa ngetes dia nih? Hah? Eh, jangan takon, dadong beli hijau. Uli Belanda. Uli Belanda, orang Belanda. Tambah ibané aku dua gitu. Langsung. Udah, ambil ngejar. Ketepuk pakai banyak. Wéh, tajam. Wah, mumpung penyilih senang Eri teh dia. Tumben sih nilai-nilai kan beli tuh. Nah, jadi tes dong di bahasa Inggris. Bahasa Inggris? Nah. Pojok. Mangké. Toras timbal SD. Tadi bisa mangké. Asal mau mang yén ké bahasa Inggris bojong, Pak. Oh, iya, misi mang, misi ké, bahasa Inggris. Nah. Oh iya, bojong cak. Mangsit. Dalam biang munyi tutut. Dadong culi, dadong calon Belanda. Ingat li jadi dadong li Belanda. Oh, lagi sih ingat nih. Harus sabda. Yén bojog goréngan. Mangkung. Wah, belum gila bandut. Dadong Belanda, Dut. Kalau mau almarhum. Bojog putih. Mangku. Iya, yang beli orang mangku, mangku. Apa? Ini aku kan mangku dalam ini. Tapi beli awang-awang, orang mangku, awang beli mangku dah apa? Mangku dah nak tengah. Mangku dah tengah, Dut. Tengah. Nih, mau ini tengah. Ada, nih, ada mangku. Mang ajak ku. Mang itu tahu beli apa artinya? Mang itu kan? Aksara suci itu beli. Mang aksara suci ku. Ku itu anak ané ngukuhan. Oh, makanya pemangku itu anak ané ngukuhan aksara suci. Dua sih maksud dan ada, ada, ada sulingé, tahu beli sulingé apa? Sulingé itu kan? Su ngarané duit, lingé ngarané genah. Artinya? Tuh. Hah? Mangku né madan sulingé, man genah né luwih. Ah, iya. Jadi timbang SD. Kelas timbang SD sih luwih. Mangku tuh pada awak beli banyak. Mangku tuh. Inan Sakti. Inan Sakti, Bang. Inan Sakti. Ini mau Inan Sakti, tuh. Dia rasa semua kan harus bermandas dengan putih-putih. Enggak, enggak, manjur. Jero mangku enggak, enggak manjur. Bener. Ini sakti mangku. Lén, cara beli. Yang beli, kan? Semua ngamar bangun pecah di dempul. Pecah beli dempul. Konden, ben beli sing bisa menék. Beli ka menék penyanyi, menelponnya ada beli ada di situ. Sayur. Oh, sayur. Menelpon sayur. Beli sing bisa menék, kan? Ben beli menék keluar, kan? Oh. Menék keluar. Tahu kan, bro, beli. Makanya yang dianggotnya beli nyong nomor kulit, mah. Mana jero mangku, Dut? Nyong apa? Ada jero mangku mantap pejati ada, ada. Apa? Jero mangku mantap pejati. Ada. Temu bongol. Oh, jam jero mangku mantap pejati tuh. Nah. Oh, ada yang canggih jero mangku, nih, ada nyong. Lah, bancai ngalih tongos, Dut. Ya. Ada nih, ija raga jani ini. Ija ada raga jani ini. Oh, soalnya ada.